«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Помилование. Ярлыҡау. Прошение о помиловании. Ярлыҡау хаҡында үтенес яҙыу. Прошение о помиловании. Ярлыҡау хаҡында үтенес яҙыу. Бывший сенатор от Башкирии Игорь Изместьев написал прошение о помиловании. Башҡортостандың элекке сенаторы Игорь Изместьев ярлыҡау хаҡында үтенес яҙҙы. Бывший сенатор от Башкирии Игорь Изместьев написал прошение о помиловании. Башҡортостандың элекке сенаторы Игорь Изместьев ярлыҡау хаҡында үтенес яҙҙы. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».